Kuater. Arias, hefe di Salubridat Públiko. Pisando esaki mi ta pasa palabra pa señora Arias. Señora Arias. Danki i bon dia na tur. Pa motibu ku tin basta hende na Kòrsou ta sufri di grip e dianan aki, Vooral riba media sosial i den prensa tambe tin bastante inkietut. Nos ta duna aki algun informashon pa trese un tiki klaridat den situashon. Komo organisashon ku ta trata salubridat públiko na Kòrsou, semper nos ta wak kiko e sifranan ta ta bisa ku nos i e diferente otro instanshanan di salubridat kiko nan esaki ta bisa. Nos tambe tuma nota ku bastante hende ta malu ku problema respiratorio, ta tosa, ta nister, nan tin keintura òf simplemente nan no ta sinti bon. Tin asta hende ku haña bronchitis i algun asta pulmonia. Pero, sin ku mi ke balotá loke kada hende a sinti ora nan a bira malu, nos tin ku konstatá ku e situashon aki ku nos ta mira ta bastante komun pa final di aña, pa e temporada. Semper na final di aña tin mas hende ku tin kehonan di grip, kehonan di verkoud. Mi ta bai splika promé ku na Kòrsou awor aki nos tin diferente tipo di vírus ta sirkulá ku ta hasiendo nos hendenan malu. Nos tin e vírus di influenza ku ta kousa e grip, nos tin covid 19 i nos tambe tin RSV ku ta e vírus ku ta duna verkoud. Tur e virusnan aki por duna hende heful ku nan tin grip, pues nan ta tosa, nan ta nister, nan tin problema pa la rosea, nan tin keintura i nan por tin diarea tambe. Tin semper si algun diferensha den símtoma di entre hende pa hende. Ora nos bai wak e resultadonan di nos partnernan, stakeholdersnan, loke dòkternan di kas por ehèmpel ta bisa, Ta ku nan ta mira en bèrdat kehonan, hendenan ku ta bin ku keho di grip, di verkoud. Si mi por wak, si mi por wak e slide, nos ta mira kinanan for di CAV, Curaçaose Huisartsenvereniging, nos haña algun sifra ku ta mustra ku e hendenan ta bèrdat presentá ku kehonan manera tosamentu, doló di garganta, benauwdheid, keintura. Nos ta mira te abou e persentahe di e total kantidat di hende ku ta presentá na dòkternan di kas ta mas o ménos 6%. E sifranan aki den e dos kolòmnan ta e promé simannan di 2024. Nos ta mira ku e sifra di 6%, e persentahe di 6% ta kedando mas o ménos pareu. Tambe nos ta bai analisá sifranan di laboratorio, loke ta e departamento di epidemiologia ta haña. Nos ta ban wak e sifranan siguiente. Akinan nos ta mira ku delaster tempu tin e kantidat di tèstnan ku ta wòrdu hasi ta mas tantu. Mas tantu pashènt a wòrdu di tèst, dikon? Pasobra mas tantu hende tin keho i mas tantu hende ta presentá na dòkter di kas. Nos ta mira ku a hasi tèstnan pa influenza A, a hasi tèstnan pa e tipo di vírus influenza B, a hasi tèst pa covid 19 i RSV. For di e sifranan aki, nos ta mira un subida di e kasonan ku ta wòrdu diagnostiká, ku e mas hende for di e tèst di laboratorio ta sali positivo vooral ku influenza A i tambe ku covid. Nos a nos ta analisá tambe i nos ta den kombersashon ku Curaçao Medical Center, CMC. For di sifranan di CMC nos ta konstatá ku bèrdat tin mas pashènt, un subida di pashènt ku mester a bai hospital pa motibunan di problema respiratorio. Nos ta wak akinan loke CMC a duna komo sifra. Nos ta mira na komienso di aña di 2024, komienso di yanüari, nos ta tin mas o ménos 28, 30 pashènt ku a wòrdu interná na hospital ku kehonan di influenza i a wòrdu diagnostiká tambe ku influenza. I nos ta mira awor aki ku na final, na mitar di yanüari 2024, e sifranan aki a kuminsá baha i ta redelijk stabil. Nos ta bai wak tambe e siguiente slide, sifranan di covid, kantidat di hendenan ku a wòrdu interná ku covid. Komienso di yanüari mas o ménos ocho, ocho hende perdon, mei mei di nan tempu ku nan tabata midi dies persona i awor ke ta na shete te ku dia dieseis di yanüari. Awor aki tambe nos ta mira mas o ménos un stabilidat den e kantidat di hendenan ku ta wòrdu interná ku covid. CMC ta indiká ku nan tin e situashon bou di kòntròl, ku nan tin bon bista riba e kantidat di pashèntnan ku ta drenta i ku nan ta hasi adaptashon internamente den nan servisio aan de hand di e kantidat di pashènt ku ta mèldu i ku mester wòrdu opgenomen. Loke si nos ta mira for di e sifranan total ta ku nos tin influenza A na Kòrsou e aña aki, e ta bezig ta sirkulá. E ta parse un fuerte ku ta dunando kehonan tòg fuerte. I ku nos tin ku tene kuenta ku e hendenan ku ta den gruponan di riesgo naturalmente ta kore mas riesgo pa haña komplikashon. Pero tambe nos ta mira i nos ta tende di CMC ku tin por ta tambe ku tin hende yòn, bon di salú, ku tambe por haña keho despues. Por eso ta importante pa nos tur kuida. Pa influenza, nos tin ku kòrda ku tur aña bo por bakuná bo mes kontra influenza. Bo por tuma kontakto ku bo dòkter di kas i bo dòkter di kas lo duna bo instrukshon kon pa bo haña e bakuna vooral si bo ta den e grupo di riesgo. Pa ku covid tambe nos tin ku tene kuenta ku nos tin e booster di covid, e bakuna kontra covid awor aki disponibel na Kòrsou. Nos tur sa ku covid bo por hañ'el licht, bo por haña algun síntoma, pero bo por haña tambe efektonan mas pisá, vooral si bo ta den grupo di riesgo. Pa esaki nos ta duna e bakuna kontra di covid diesnuebe na Zakito, na GGD, Piscaderaweg. Esaki por di djaluna pa djabièrnè entre ocho ora di mainta i mitar di diesdos di mainta i tambe mitar di dos di mèrdia te kuarto pasá di kuater di atardi. Importante pa menshoná ta ku ta inloop, bo por bai sin traha afsprak previo. Di dòkternan di kas nos ta tende tambe ku tin hende ta warda muchu largu pa nan bai dòkter. Nan ta keda ku e símtoma, nan ta warda wikènt, ora ora e situashon bira hopi Pisá hopi erg e ora i nan ta bai buska yudansa. Kòrda, nos ta urgi semper pa bo tuma kontakto ku dòkter di kas ora bo ta sinti malu, pa e dòkter por duna bo instrukshon kon pa sigui kuida bo mes, kiko bo tin ku hasi, ki siguiente stèp, stap, ta i ki ora bo tin ku tuma kontakto ku dòkter di kas lié. Awor aki nos ta drentando e temporada di karnaval. E temporada ku nos tur ta gosa huntu, nos ta bini huntu i pa nos disfrutá di nos kultura. E ta importante pa keda kuida. E ta importante pa nos tene e reglanan di higiena na pechu, ku ta laba man, usa tapaboka, tene bo distansia sosial, vooral si bo tin keho. I otro un banda tambe aserka kome salú, hasi ehersisio, sòru pa bo tin atenshon na bo parti spiritual i bo kontaktonan sosial, bo bida sosial. Keda kuida pa evitá ku bo mes por bira mas malu, ku otro hende tambe por bira mas malu. Gobièrnu ta lansa un kampaña awor aki di informashon pa sigui kòrda nos siudadanonan, pa kòrda nos tur, kiko bo mes por hasi pa kuida i evitá ku bo ta bira malu. Danki pa boso atenshon i keda kuida kurpa. Danki señora Arias pa e presentacion. Danki na abo cu a sintonisa nos. Danki na cada un cu a wak y nos ta ban pidi cada un ciudadano pa sigui cuida durante di e periodo aki. Danki p'e sintonia. Sigui e canalnan oficial di Gobierno pa informacionnan veridico cu ta www.gobierno.cw, nos Insta, nos Facebook y nos YouTube channel y nos number di telefon 564 0440 pa e ultimo informacionnan. Oficial di Gobierno. Danki, pasa un feliz dia te un proximo bia.